Durumları nedir Artuk Bey? Dua edip beklemekten başka elimizden bir şey gelmez gayrı. Aytol'un hatuna gelince o şerbetten az içmiş belli. İnşallah şifayı bulacaktır. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Görünen o ki otağınızdaki hırsızı yanlış yerde aramışsınız Hayme Hatun. Bütün bu işlerin sorumlusu Banu Çiçek'tir. Dua edelim sorguda her şey ortaya çıksın. Mahkemeye kalmadan. Sizin yapacağınız peşin hükümlü olmamaktır. Aksi halde mahkeme kurulduğunda Konya'dan hakim isterim. Bunu bilesin. Müsaadeniz olursa sorguya başlamak isterim Hayme Hatun. Getirin. Mahkeme başlamadan bu meseleyi halletmek isteriz. Suçun sabit görünmekte. İtiraf et, hepimizi bu dertten kurtar. Ben masumum. Bildiğim her bir şeyi mahkemede anlatacağım. Neyi anlatacaksın sen? Zehri nasıl verdiğini mi anlatacaksın? Tuğtekin Bunlara Bey'im. nasıl kıydığını mı anlatacaksın? Sen neyi anlatacaksın? Tuğtekin Bey'im. Hepimizin sinirleri harap olmuş. Lakin bu meseleyi çözmek için buradayız. Mahkemeyi beklemeye ne hacet? Şimdi anlat. O gece nikah şerbetini Korkut Bey'im ile Aytol'un Hatun'a verdikten sonra otağdan çıktım. Bir vakit sonra Aytol'un Hatun haykırarak beni çağırdı. İçeri girdim, baktım ki Korkut Bey'im yere yığılmış. Can çekişmekte. Aytol'un Hatun onu benim zehirlediğimi söyleyerek bana hançeriyle saldırdı. Ben de kendimi müdafaa etmek maksadıyla karşılık verdim. Nöbetçi alpler içeri girdi. Başıma vurmuşlar, bayılmışım. Gözümü açtığımda beni kafesli çadıra götürüyorlardı. Diyeceklerim bundan ibarettir. Benim bir günahım yoktur. Masumum ben. Gündoğdu Bey'im. Tahkikatı yürüten alpbaşı olarak bu avrada bir diyeceğin var mıdır?